dan La Réunion, de même que les avocats avoués de Adrienne. Donc, c'était une réunion seulement entre le master, les candidats, les deux candidats, le commissaire électoral, commission électorale et returning officer. Donc, dan sa réunion-la, nou pou konprann ki le master pe propoz mardi, le 1er février, pou fer le recount dan lekol JNV Acha. Biensir, nou ena bann gran rezerv pou fer le counting enn zour konze piblik, kan ena labolision de lesklavaz e osi fet de printan, e nou kone ki ena sertin counting agent ki pa pou kapav vinn et prezan, parski zot pou partisip dan le selebrasion de labolision de lesklavaz. Seki finn konvenir, se ki ena 20 counting room, e sak kandida pou ena de counting agent pou sak sal de la. E apre le dekont, lanons de rezilta pou fer dan la sirkonskripsion nimero 19, par le returning officer. E sinon, eski zot inn koz lor le restriksion saniter, si evantielman le rezilta sont an faver de Jenny Adebiro par rapor bann azan, mobilizasion bann azan, kouma sa pou pase? Non, nou pa'nn koz lor sa. Me par kont, rezon avanse pou la tenue des élections le 1er février, se parski ena la repriz scolaire, la rentrée scolaire, ki fer le 2 février, e donk, pou bann rezon saniter, zot anvi fini fer recount avan la repriz. Me ti konpran ki dat la ete pou le samdi, Nou pa ti okouran, kom kandida, ki pou ena enn recount samdi, me sertennman, li pa posib pou le kandida azordi dir nou amenn 40 counting agent avek zot kart didantite pou enn recount samdi. Imennman inposib pou nou reysi fer sa disi samdi. Enn ti eklersisman, Met Fouquet. Nou kone sa prosesis elektoral la, li fer par bann azan, bann kandida, me osi par lapres. Eski zot ena enn ti detay kouma lapres, eski li pou gagn akse avek bann... Non, sa, ou bizin koz direkteman avek le master. Se li ki deside kisannla pou prezan ou pa pou prezan, a la limier de zizman ki finn done par Lakour Siprem. Donk, li pa dan negosiasion, alor? Be, kouma ou trouve, mem zot, nou prop avoka, mwa mem, mo pa gagn drwa et prezan. Donk, antan ki avoka, mo pa pou gagn drwa et prezan dan le zour de recount antan ki avoka. Me o nivo mem di MMM, eski zot ena enn mo dord a zot bann azan, petet pou evit enn mobilizasion evantiel dan lekol? Wi, biensir, biensir ki nou pou al dapre lalwa. Nou kone ki pena ki nou obzekte, parski se enn konze piblik, me nou konpran ki la desizion inn pran parski zot anvi fer le recount avan la rentrée scolaire. Se final? Posibilite revwar oubien fini? Se pa dan mo lespri, sa se le master ki pou deside. Nou, nou pou sinpleman fer konn, inform le master ki bann difikilte ki ena kan fer enn recount, enn zour konze piblik, kot ou ena la kominote sinwaz ki pe selebre, e ou ena osi kanmem komemorasion de labolision de... Se zis le MMM ki pa pe dakor, ki pe obzekte, oubien di kote de Ivan Collendavelloo osi? Be, ou bizin demann Met Ivan Collendavelloo. Ou pa okouran ou ki zot pozision? Mo pa anvi koz an nom de... Me si mo konpran ou bien, si ou obzekte, la, ena enn desizion. Le desizion, le zizman kler. Zizman dir ki se le master ki deside kan e kot pou fer recount. Se pa le kandida, e se ankor mwin lavoka di kandida ki pou deside. Donk, le master, li deside, nou, nou fer enn reynion avek la kandida, la kandida exprim so bann rezerv par rapor a dat de recount. Mintnan, se le master ki responsabilite. Jenny Adebiro, kelke mo, bann mo ki pase, ou konpran ki sel ki gagn montre, mo avoka pa ti la. An tou ka, mo ti bien sirpri e enn pe desi osi, parski ti ena bann pwin legal ki mo panse mo avoka ti ena tou so linportans det prezan. Me nanpes, nou pa'nn blok sa deroulman azordi la e nou esey kolabore. Sertennman, nou finn avans bann pwin kot la, ki pou koz nou enn andikap par rapor o recount. Deza, nou pa ti okouran de la dat non pli, ki ti inisialman samdi, e ofisielman se azordi ki nou aprann. Donk, se enn nouvo dat ki zot finn propoze e ki pe sizere. E nou informe osi par rapor a nou rezerv par rapor o 1er fevriye. E donk, nou atann e biensir, kwa ki an swa, tou bann desizion repoz lor le master e nou pou travay. Ou pa'nn gagn okenn randevou pou revinn zwenn master? Pa nou konsider tou bann issue ki li konsern sirtou prosedir ki manier pou fer pase. Mardi sa mem, mardi la dat la, ou si ou obzekte, non? Bann la pe dir zot obzekte. Akoz fet sa. Non, si, non. Jenny Adebiro. Seki vinn dir? Le master, li sizere mardi. Mwa, mo ena bann rezerv tre for lor ki nou opere enn zour, enn pake Morisien de kote, pe bizin selebre e komemor swa bann anset, swa nou bann kamarad esklav. Met sa devan master, master pe, sakenn pran so responsabilite.